Ministériu Transporte no Komunikasaun, MTK, liuhusi Diresaun Nasionál Infraestrutura no Komunikasaun, DNIC, hamutuk ho empreza fornesedór Vorakai Unipessoal LDA, kinta ohin oferese Starlink ba Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, hodi instala ba sede suku 20 iha rejiaun Oekusi. Xefe Departamentu Apoiu Sekretariadu iha DNIC, Pedro Amaral, esplika, programa ne'e Ministériu Transporte no Komunikasaun servisu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál atu instala ba suku 20 iha Oekusi, hodi apoia servisu atualizasaun dadus ba Sistema Integradu Informasaun Jestaun Suku no Aldeia, SIGAS, iha suku ida-idak. Instala Starlink hodi apoiu sistema SIGAS, liuliu sira ba asesu GRP ninian, buat hirak ne'e hotu, intensaun ita-nian husi ministériu atu bele instala ba suku hotu-hotu iha territóriu Timor laran. Entaun, ohin ba Oekusi, RAEOA, iha 20 sukus ne'ebé mak sei instala. Maibé 18 hanesan ne'e maka prepara ona, ekipa husi Vorakai sei halo instala. Agora diferensa tanba ida ba sira ne'ebé maka nia direta satélite. Tanba seidauk hetan koneksaun ne'ebé maka direta husi fibra ninian. Entaun, oinsá suku sira ne'ebé maka durante ne'e izoladu, sira labele asesu buat ida, era dijitalizasaun nian. Entaun, ida-ne'e oportunidade ida para sira mós bele partilla sira-nia informasaun, sira-nia atividade liuhusi SIGAS ninian ne'e. Diretór Diresaun Rejionál Administrasaun, José Tanesiba Nuno, reprezenta Autoridade RAEOA, konsidera ho instalasaun Starlink iha sede suku responde ona ba preokupasaun autoridade lokál sira hodi fasilita atualiza dadus populasaun ba sistema SIGAS. Agradese tebetebes, benvindu Starlink mai iha suku hotu-hotu iha RAEOA. Durante ne'e ita-nia preokupasaun, i hahú ohin loron ne'e ita bele rezolve ita-nia preokupasaun ba liña internet ba suku sira hotu-hotu. Tanba ita kan iha database ne'ebé maka preenxe online iha suku sira-ne'e, maibé sira uza be pulsa, sira hola sira-nia internet ho pulsa, kuandu 1 dólar, 2 dólar, depois sira enxe ne'e, entaun sira bele atende be, atu bele input ne'e, bele ki'ik, ne'e sira tanba uza be pulsa. Entaun, ida-ne'e ita uza be satélite direta ba ho Starlink ne'e, entaun ita hein katak ne'e sei lalais liu, loron ida bele, lubuk ida bele rezolve ba ida-ne'e. Tanba ita sekitar 10.000 uma-kain seidauk tercover. Seidauk tercover tanba internet ne'e, liña internet ne'e, maibé difikuldade ba suku sira hotu-hotu. Ohin loron katak ne'e bele mai atu ajuda rezolve. Entretantu, tuir observasaun jornalista Ajénsia Tatoli IP, iha loron kinta-feira ne'e, ekipa tékniku husi DNIC hamutuk ho kompañia Vorakai Unipessoal LDA hahú instala ona iha suku Nipane, sub-rejiaun Pante Makasar.